Ey! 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 Moin, ech sinn den Alec Trollmann an ech sinn déi Persoun deen all d'Videoen zesummenschneit an ech sinn och dat wichtegsten Deel vum RM Films. Déi hei zwee Idioten, eh? Deen heiten Video ass e bëssi speziell, well dass dass net dass net dass guer net strukturéiert wéi all ons Videoen, mee deen heiten ass guer net strukturéiert. Wat mer wollten maachen ass en Concours zwëschen dem zwëschen dem Tom an dem Marc, wou déi zwee eppes kachen an ech mussen Jury sinn, mee am grousse Ganzen, dass wéi et ass, dass geschass. An voilà, schéinen Dag nach he. Wusch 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 wusch. Hat der geduecht he? Geet scho lass hei. Also mir maachen mat Tomatenzooss. An an der enger Zooss maache mer so. Déi so richteg schäerf ass, hä? So hei wéi dat heiten. Tiki Masala! Jo, hei, ech sinn de Marc. Ech sinn och an dësem Concours vun, wéi heescht déi Sendung? Schmecks? Kach, Kach. Kach schmecks, wéi och ëmmer, ass mir schäisegal. Haut ech hunn e Wettbewerb géint den Tom, he? Mat deem ass net ze spaassen. Mat deem, deen ass, deen ass geféierlech. Do krut mer och scho Gänsehaut hei. Kuck dat mol un, ass net normal. A wat maan ech haut? Hei, Fusilli, ganz gutt Nuddelen. Ech weess net, wéi dir, wéi dir dat mécht, wéi dir Nuddele kacht. Ass, ass hei schonn un? Ass dat schonn un? Nee. Wéi mécht een dat dann? Also, ech hunn hei elo den Déngens ugemaach. Wou lo, wou lo, wou lo, hä? Ja, ja, dat ass gutt. Also, elo muss ech hei drop drécken. Eng gutt, eng gutt 7, eng gutt, eng 7 ass ëmmer gutt, pass op. An ech weess, wéi dir dat mécht, dir knallt alles dran, mee, oh. Mee dir sidd net professionell genuch. Dir mécht dat esou, mee ech weisen iech, wéi een dat richteg mécht. Dat geet esou. Een no dem aneren, da mat och all Nuddel eenzel, oh, ups. Da fänk dech dach. Ähm, da fänk dech dach. Scheiße! Haben wir nach Salz. Fin. Das also wann fertig ass, ne? Mécht een dobäi, hä? Mécht een dobäi? Jo, jo. Regisseur seet dat och. Gutt, gutt Salz dran, dermat et d'Waasser och gutt den Nuddelen an d'Fress. Jo. Méi ginn ech do net ze soen. An da muss een nach puer Nuddelen dobäi man. Sou, sou kriddeleg si mer awer och net. Dofir hu mer eist, eist Messer vun der Mark Job Grill. An domadder kann een hier alles, déi Leit déi kafen ëmmer all Saachen, mä léiwe Jong, dat brauch een alles net. Mat Messer geet alles, mat Messer geet alles gutt. Well soss kann ech meng Saache soss net schneiden, dat, dat geet guer net. Déi mer mol zum Wee, du scheiß Bitch. Wat hu mer dann hei nach? Wat ee mengt, datt hei dran ass, nee. Da ass kee Schwäin dran. Paprika mengen ech vläicht. Eng rout Paprika. Hei ass zwar scho bëssen hei eng giel Kuuscht. Dat fannen ech lo net sou flott. Mee ech weisen iech do mol wéi dat geet. Dir musst dat hei esou raus. Geet net, ok? Dir musst ëmmer genau kucken, wou e klengen Ziipchen drun ass. Dat ass hei. Da musst der genau an enger Kéier en hallwen Déngens. An da muss se ausenee rappen e bëssen, also net ganz fest, déi muss ëmmer, muss alles mat Gef mat Gefill man an dann richteg alles roueg, alles roueg ugoe loossen, well ouni Gedold, do leeft näischt, do leeft näischt. Sou, genau esou muss een dat raushuelen, hei gesitt der et och, gesäit e bëssen aus wéi e Chines mat engem Hutt. An da muss der hei dat nach eng Kéier duerchtrennen, hei ass der Steen, dat ka vläicht futti goen, mee esou kriddeleg si mer hei net, he. Da musst der ëmmer genau kucken. Mir wëllen och nëmmen eng gutt sauber, eng gutt perfekt, eng gutt säfteg, eng gutt säfteg Paprika kréien. Dofir däerf näischt Wäissecher iwwreg bleiwen. An dat huelt een am beschte sou raus, datt ee mam Läffel ronderëm geet an dat ganzt Wäisst vun der Paprika hei mat Gefill a mat ganz vill, mat ganz vill Gedold Genau eraushëlt, well ouni Gedold, ech kann, ech kann et nëmme widderhuelen, da leeft guer näischt an dësem Haus. dat heiten weess ech lo net, ob dat genau gutt ass. Ech vertrauen dem dem Supermarkt hei net, well bei där hat ech scho komesch Saachen, mä léiwe Jong, dat muss ee sech mol virstellen. An dann kommt hei, kommt kommt mir no, wann ech kommt mir no. Wat sidd der fir eng schäiss Kamera? Wat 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 ass dat hei? Wat ass dat fir eng Firma? Déi si jo guer net professionell ënnerwee. Da muss der genau kucken, wéi grouss et ass. Déi muss de bësse schläifen an dann roueg, locker, geschmeideg a fett a richteg dran. An da leeft dat och hei richteg hefteg. Kuckt iech dat un. Kuck, méi propper geet et net. Hammer! Hammer! Also ech si lo schonn positiv iwwerrascht iwwer mäi Resultat hei. Dat heiten, ne, dat kann een ëmmer gebrauchen, fir d'Reschter dran ze man, well d'Reschter, meng léif Leit, dat brauch wierklech kee Mënsch. Verschiddene Leit, déi ech kennen, well een heiansdo net oppasst, wat mat den Nuddele geschitt. Am Moment leeft bei eis nach guer näischt, et bruddelt zwar nach net, do ass eent eppes drobber, mengt een, et ass Miel. Dat halen ech op de Grond, dat halen ech op dem Lafenden, he, dat halen ech um Lafenden, wéi et nach funktionéiert. An hei déi nächst Paprika. Pizza, jo, dat ass eng aner Saach. Dat schmaacht och gutt, mee dat ass eppes anescht. Dat ass kee Geméis. Dat ass kee Geméis, dat ass Dreck. An dann, ah jo, ups, oh, oh ne, oh da war se dran, oh hei. Oh la la. Freck. Ech hu ganz vergiess, datt ech dat jo nach an zwee schneide muss. Wann ee mech sou gesäit, dann denkt ech sou, Wow, wat en heftegen Typ! Stëmmt och, stëmmt och, muss ech wierklech zouginn, mee heiansdo, heiansdo denk ech mer och wierklech sou, wat méchs de grad fir e Schäiss? Mee ech gi mäi Bescht, datt dat hei net funktionéiert. Jo, wat, wat méchs de mech mat dengem Mikro op menger Fress, hä? Wäiss Saachen, wäiss Saachen, dat kann ech guer net ausstoen. Jo, sou Saachen, dat, dat ass fir mech Dreck. Ech fillen mech och schonn, ech hu scho e bëssen Angscht fir mäin Konkurrent, den Tom. Deen ass, deen ass bekannt fir seng, fir seng Tricker, fir seng Schummlereien hei, hä? Also. Kamera, wann s du dech traus, also du muss op den oppassen. Wann een eppes Schäiss mécht, dann da kritt en awer eng an d'Ouer. Kuck, dat si Leit, mat där kann ech aus, also dat si Wäisser, mat där kann ech liewen, hä? Mee de Rescht, mee de Rescht, de Rescht ass fir mech, ass fir mech gestuerwen. Dat heite kréien ech lo net richteg fort. Ech mengen, ech weess net, wat den, wat de Fabrikant vun dëser Paprika dobäi geduecht huet, datt en dat hei genau esou mat där wäisser Linn do mécht an dann hei iewen nach dee klengen Zickzack. Mee et kann een och, et kann een och net alles hunn am Liewen, ne? Heiansdo muss een och d'Liewen einfach huelen, wéi et ass. Ob et engem gefält oder net, jo, dat ass eng aner Saach. Wat ass dann hei lass? Wat ass dann hei lass? Wat ass dat do? Wat ass dat do? Ass dat Schaum? Dat gesäit jo aus, wéi wann een an d'Bued bidde geet. Oh jo, dat richt schonn, dat richt scho gutt. Dat richt schonn super. Ech huelen emol eng raus hei. Oh, déi ass jo nach fest. Dat gëtt guer net. Dat kann ech hei net. Ah! Wéi ech dat da maachen, dat huet dir awer guer näischt unzedinn. Wéi ech dat maachen, ass wéi ech et maachen an da do bleift et dobäi. Du hues da du hues da du du hues da näischt ze änneren. Ech soen nëmmen, dat misst een normalerweis waarden, bis e Nee, Waasser nee, kacht nee, an dann. nee, kuck, kuck, kuck wéi gutt, wéi, wéi, wéi se schonn dënn sinn. Wann ech soen, dat geet esou, da geet dat och esou. Du hues mer näischt ze, ok. Also, mir sinn nach fäerdeg mat de Paprikaen. Ech hunn dat wäiss alles rausgeholl, well ech hu wéi gesot, mat där kann ech näischt ufänken. Gi mer weider. Wat brauche mer nach fir eisen Nuddel? Also maache mer d'Dier zou hei. Kommt mäi Konkurrent hei nach dobäi? Also mat deem hunn ech awer guer näischt ze dinn. Wéi geséit, fäerdeg mam Paprika. Dat Wäiss ass fort. Jo, da maache mer weider mat mengem Nuddel, Nuddelauflauf hei. Wat brauch een dofir? Kipp Poulet Hühnerfleisch. Kipp Poulet Hühnerfleisch, dat ass eng Saach. Kann ee maachen, muss een net. Fir all Vegetarier dobaussen, et kann een och mat vegetareschem Fleesch oder wann der wëllt kann der och Karotten oder aner Saache benotzen. Dat ass fräi fräi iwwerlooss. Fir d'éischt muss een 4 Stéck huelen an ëmmer an zwee Reien mat zwee an zwee forméieren, wéi an der Arméi, meng léif Leit. An dann all Boulette duerch zwee schneiden, well duerch zwee Da ginn se net sou fett an da kritt een et och besser giess. Well mei léif Leit, bei mir am Restaurant, du muss der mol virstellen, he, ech hunn eng Kéier eng eng Boulette vergiess ze schneiden a meng léif Leit, do ass bal een drun erstéckt, erstéckt, dat muss een sech mol virstellen. Ech si bal aus mengem eegene Restaurant erausgeflunn, oh la la. Also do, do brauch ech elo, do do brauch een sech net ze fürchten, he, also do. Do maan ech mer lo hei näischt vir, also fir esou kleng Schäiss, wann een esou e Konkurrent wéi den Tom huet, da muss ee sech net wierklech ustrengen, also wierklech, well dee mat, do hat e schonn aner Saachen, mat aner Saachen ze dinn, déi waren duerchaus. Duerchaus. Sou, ech mengen dat waren och genuch Bouletten hei. Oh, weess de wat, eng geet nach. Sou, perfekt. Dat ass dat wat dra kënnt. Dobäi hu mer natierlech, Wou ass dee Schäiss da elo? Ah, wou meng Tomaten, genau, meng Tomaten, genau, wou sinn se dann? Oh la la, wou sinn se dann? Ähä. Maa mol praktesch wann se net. Net ze vergiessen, ech si wierklech kee Fan vun Tomaten wann et ëm Tomate geet, mee e puer muss ee och bëssen, muss een och bësse mat hinne spillen. Poubelle ass scho bal voll, he? Allez Jong, hei genau esou mécht een Tomaten, esou an net anescht. Wann der kommt, nee dat gëtt anescht geschnidden, da dann hutt dir iech falsch informéiert, he? Wat ech hei maan, dat ass dat wat d'Menschheet brauch. Ingrediente si lo fäerdeg, alles wat dra muss ass fäerdeg an lo muss ech mat mengen Nuddelkosten hei, dir gesitt, et ass scho gutt am Dämpen hei, bal wéi op der Fouer. Ech kucken ob se gutt duerch sinn, jo jo dat geet schon. Dat schmaacht souguer net schlecht. Oh mein Gott, dat dat dämpt hei, mein Junge, wat dat, wann dat, wann dat roffällt, dann hu mer hei Feuer. Do dämpt et wéi Sau, do dämpt et wéi Sau, oh la la, wat ass dann do lass? Boah, do fänkt scho un ze schweessen, ne? Wat brauch een nach zunächst, wat brauch een zunächst? Also, et huet een eigentlech schonn alles virdran, ne? Mee natierlech brauch een och eng déck fett Pan. Jo, dir gesitt se, do ass och wäiss. Gefält mer net sou, mee muss ee kréien wat een huelt, ne? Oder wat muss een huelen wat ee kritt, ass mir egal. An da gëtt natierlech näischt besseres wéi Nuddelen do alleguerten dran ze man. Dat si jo déck wéineg, mee mir maachen dat hei vu vir. Meng léif Leit, do ass eppes schif gelaf. Frot mech net wat, ech mengen do ass eppes mat de mat der mam Rezept vum vum Jean-Pierre eppes falsch gelaf. Mee weess de wat, vun deem alen vun deem alen Dreckseck loossen ech mer hei näischt gefalen. Oh la la, elo huet mer den Houscht gepackt hat. Sou looss ech hei net mat mer schwätzen, ne? Bist du dumm? Ne, ne, sou loossen ech net mat mer schwätzen. Hei. Ech hunn ech hu vum Meister gelernt, muss een an sech d'Waasser kachen, bis een d'Nuddelen dran huet. Jo, ech sot dat och. Also meng léif Leit, wéi der mech jo kennt als Ehrenmann, hunn ech nach eppes fir mäin Konkurrententum. Dat nennt sech, oh falsch Säit, Merde, Films Gourmets vun der Mark L'original. Ähm, ah nee, ups, dat ass vun der Mall. Wat ass dat genau? Ähm, dat ass en, äh, eng Zooss, déi ass schon, äh, déi ass scho schaarf. Déi ass, do kann een sech schon drun e bëssen, äh, jo, dat geet schon am, am Hals, mäi léiwe Jong. An ech wäert domadder den Tom e bësse verarschen, well, mäi léiwe Jong, den, ech kennen dech scho sou laang, mä Vun deem, ech konnt deen nach ni leiden, weess de, ech maan hei mol e klengen Eck mat der Toten dran, mol kucken op en et mierkt. Ok, en ass am Moment nach net do. Maach dat net doheem no, he, dat ass geféierlech fir fir d'Liewer. Ech mengen da muss een e bësse fuerzen, mä muss ee kucken wat ee kritt, ne. Wat hu mer dann hei nach? Ech hunn héieren hien huet Ierbse guer net gär, dofir hu mer vun der Ehrenmark Hack e puer Ierbse kaf. Ech hunn dat lo net sou immens gär, mee schlecht ass et och net, ne? An ech mengen, sou wéi ech dat héieren hunn, ka Geméis guer net leiden, denk ech mer, jo, dat hu mer hei. Parmigiano Reggiano Pupo. Kéis fir driwwer, well ech wëll jo natierlech, datt et en Auflauf gëtt, a mat Auflauf brauch een ebe Kéis. 't ass wéi 't ass, 't ass geschoss. Oh la la, wat ass do dann? Dat meng. Hä? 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 Ja, no. Dat géif ech net an d'Iessen dra man. Schmecks? Dat wär een ze vill. Hol mer de Rad vun den Nuddelen. Wat de Karton recycelbar ass, muss een hei opman. Dir gesitt, ass näischt méi dran. Dat geet lo op de Müll. Super Dreckskëscht, dass déi gréng, dass déi gréng Container do. Där spenden ech ëmmer gutt Saachen, well léiwe Jong, well déi man, déi man hir Aarbecht, dat ass eng Saach, déi man hir Aarbecht wierklech gutt. Do, do muss ech den Hutt zéien, hei, Hutt. Et geet mer elo wierklech op de Sak, datt déi Nuddelen hei esou laang brauchen, also déi si jo onerhéiert, déi hätte si scho bal kal, wat ass dat do elo? Ei oh, lo hunn ech bal vergiess, meng léif Leit, hei muss natierlech schonn den Uewen ugemaach ginn, well soss dauert dat do, dat dauert ëmmer eng Ewegkeet, he. Also wat muss man hei maachen? Hei natierlech dat heiten, muss ëmmer nëmmen ee Schrëtt no no riets, dann eng Kéier no lénks an dann no riets, well dat mécht d'Temperatur méi héich. An dann hei natierlech op 200 Grad, 220, wéi der et genau wëllt, wéi waarm der et wëllt hunn, wéi knuspereg et wëllt hunn. Ech maachen et meeschtens sou op 210 Grad, well dat ass eng eng Temperatur déi gefält mer eben. Sou, da si mer hei erëm bei eisen Nuddelen. Oh nee, dat ass nach haart, mä léiwe Jong, do, do wëll ech mol näischt upaken. Mä ech denke mer, weess de wat, an där Zäit, wou dee Schäiss do nach geet, fänke mer mol un mam Tom säin. Genau, de Fins Gourmets hei, hein. Eng gutt Saach, fir déi schonn ënnert seng Nuddelen dran ze man. Maach dat net doheem no, et ass geféierlech. Ech kann deen net leiden. Wann dir eng Schwëster huet, déi et och net leide kann, maach genau dat selwecht, well dat wäert brennen, meng léif Leit. Oh la la. Sou. Oh jo, dat brennt, dat richt schon, dat richt schon schaarf. Wëlls mol richen dohannen, hä? Ja. Oh ui. Oh la la, also wierklech. Dat wëll ech och net ze vill dra man, well ech wëll en jo net ëmbréngen, ne? Also, hunn ech gesot, mee kuck, dat ass schon, dat ass scho perfekt dran. Genau esou wëll ech et dra man. Ech wëll et net esou verschmieren, mieren hei, hä? Dir musst et hei e bëssen an d'Nuddelen eraman. An den Eck loossen, well wann dat dono dohannen ass, da kréien dat, da kritt een dat och of an dorop hunn ech wierklech kee Bock, wierklech. Sou, sou lues mussen awer d'Nuddelen hei och mol fäerdeg sinn. Dir gesäit, dat Wäisst kënnt rëm erobber, scho guer kee Bock drop. Da fält dee raus. Ne, déi sinn nach ëmmer dräi. Oh ne! Wéi soll ech dann hei schaffen? Ech wëll jo och den Owend nach um 20 Auer 15 mäin Tatort kucken, ne? Do ginn ech der Recht, mäi Jong. Jou! Sou, Oh jo jo, oh nee, also wierklech, dat ass, dat geet elo lass hei. Ech mengen, ech muss mech hei dra dran tossen, hä? Jo, déi, déi si gutt, déi si gutt. Denken ech mol. Sou, ra mat deem Déngens hei, wéi ëmmer, Dir kennt, Dir kennt d'Prinzip, Dir kennt d'Prinzip, hä? Dat ass och e gudden Tipp fir iech, wann der Angscht hutt, eppes hei wéi ze doen, gitt einfach esou. Dat, dat, dat geet wierklech, dat ass elo wéi, dat ass elo kee Schäiss. Ech weess, de gleeft der net vill, mä. Gleef mer einfach, gleef mer einfach. Oh dat gesäit jo super aus dat do, oh la la. Sou, dann brauche mer natierlech eis Ingredienten, hellala, an dir geheit et einfach alles dran. Dir wësst wéi et ass, gutt iessen kënnt selten alleng, dir musst och eppes dofir man. Dofir Leit déi meckeren, mat sou Leit wëll ech mech hei net. Konfrontéieren, esou Leit déi si fir mech gestuerwen. Ech man et einfach wéi anescht, ech man et einfach besser. Ech man einfach esou, geet vill méi schnell. Uerdentlech ass et anescht, mee et soll jo nëmme schmecken. Esou kann een dat natierlech net an den Uewe stellen, well dat gesäit jo schäiss wéi schäiss aus. Dofir muss een dat hei nach bëssen vermixen, nach e bëssen Nuddelen ënnert d'Paprika an d'Paprika ënnert d'Nuddele man. Gëtt dat Sënn? Ech weess et net, ass mir egal. Sou, Nuddele mussen driwwer, damat et gutt verdeelt ass. Dir wësst wéi et ass, well ech weess net wéi, ech weess net wéi dir doheem kacht, mee esou giff ech dat nimools buffen. Boah, hues du dat gesinn? Oh la la, dat war jo. Sou, Tom, du richs jo net, du richs jo net schlecht, he? Tatütata, die Police ist da! Sou, da muss der Tomatenzooss einfach driwwer geheien. Ob dat lo nach gutt ausgesäit ass eng aner Saach, mee dat ass lo net de Wäert dovunner. Einfach alles iwwert är Nuddelen, iwwert ären Auflauf driwwer schëdden, datt näischt méi dran ass. Well dir kennt jo mäi Spréchwuert, desto mehr, desto besser. Jo, hunn ech dat ni gesot, mee et ass wéi et ass. Et muss net nëmme gutt schmaachen, mee et muss och gutt ausgesinn, weess de. Ech wëll menger Jury, ech wëll jo meng Punkten hei hunn, hä? An ech mengen net, datt, datt si esou eppes giffen, giffen eppes, esou eppes gedëllegen. Also do géif ech direkt Minuspunkte maachen an dorop hunn ech wierklech kee Bock. Also wierklech, dat war fir mech eng Nummer ze vill. Gesäit dat net Super aus, ech mengen awer dach. Sou, Denges dran. Ah, oh, lo hunn ech vergiess, lo hunn ech vergiess, dat et war jo gewosst, et war jo gewosst. Och nö. Déi puer Ierbesse vum Monsieur hei, he? Oh la la, gesäit dat schäiss aus. Et gëtt elo eng heikel Saach. Looss mech scho kochen, he? Domm Houer. Du wëlls rëm, du wëlls rëm all meng Rezepter klauen, fir dass du dat rëm hei kanns verwalten. Steet deen och ëmmer do? Jo. Komm mam Lafel, Robert, he? Looss dech hei ni méi blécken. Géif ech op dengem Couche sëtzen a spillt däi Fortnite oder wéi dat heescht. Schat ech sinn rëm doheem a gëtt iessen. Boah ey. Ech hunn elo esou deng Ierbessen hei dra gemaach. Ech muss déi elo e bëssen hei ënnen drënner maachen, well dat géif jo scho e bëssen opfalen, géif ech soen, oder? Mhm. Looss et sinn, looss et sinn! Da kann natierlech dat wat een brauch, dass den. Genau. Ech brauch en Iwwersetzer hei, mee op der Schneller hunn ech hei kee fonnt. Da brauch ech wierklech hei eng Schéier. Fir déi schäiss Déngens do, oh la la! Wat schreefs dann do? Ass dat eng Schéier fir mech? Du häss mech och alt kënnen hëllefen, he? Sou, de Kéis ass do, de Kéis is da. Wéi dat lo opgeet ass eng aner Saach. Ah, ech hunn ech hunn d'rausfonnt. Sou, dann gëtt de ganze Kéis, also natierlech net déi ganz Këscht, well also dat ass jo Liewensmëttelverschwendung hei. Sou, meng léif Leit, gesäit dat net super aus hei? De Rescht kënnt och nach drüber. Wann dir dat net direkt sou gift iessen, also sou géif ech natierlech net iessen, mee natierlech muss nach iwwerbak ginn, et muss ausgesinn wéi an engem Restaurant a sou géif ech dat net buffen, mee et geet lo an den Uewen, et geet lo an den Uewen, meng léif Leit. Geet lo an den Uewen. Wéi muss ech en opmaachen? Natierlech mat mengem Fouss. A kuckt iech dat un, do ass en do! Oh la la! Oh, dat ass awer lo waarm dobannen, he? Jo, dat ass. Meng Hänn wäerte lo net verbrennen. Net in de Déngen do. Ah, jo, sou geet et natierlech och. Muss een ëmmer mat de richtege Männer zesummenaarbechten, ne? Oh, dat ass awer scho scho richteg schwaarz hei. Also ech weess net, wat dir drop gemaach hutt, mee besser wéi wann et wäiss wär, ne? Sou, alles drop, alles dran. Sou, da geet den. Da geet de Braten an den Uewen. Mann! Sou, dann ass de Braten am Uewen, wéi der gesitt. Sou, dat war et mat menger Kachshow. Ech hoffen, et huet iech gefall. Ech hoffen, der Jury gefält och, wat ech hei gezaubert hunn. Also ech fannen, dat verdéngt den éischte Plaz. Besser hätt ech et net konnte maachen. Meng Ingredienten, alles opgebraucht fir déi gudden Oplof. Mee wann dat schonn aus dem Uewe sou gesitt, dann denkt ech einfach sou, Wow, dat ass wierklech, dat ass immens. Ech weess net wat déi een dohanne kocht, dat muss natierlech och schmaachen. Ech hunn ganz am Eescht, ech hunn Angscht dofir, well vun deem, vun deem Mënsch hunn ech wierklech Angscht. Mee ech mengen, mech mat deem Oflaf ka mech scho kee vun der éischter Plaz verdrängen. Ech géif soen, schmecks. Meng léif Leit, dir gesitt et, mäin Kunstwerk ass vollbracht. Elo huele mer de Lachs mol raus hei. Wou sinn dann déi Dénger do ëmmer? Wir haben Hunger, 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 haben Hunger, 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 haben Durst. Blummewaasser. Hei ass et dann, hei ass et dann. So mol Här, Här, Här Porz. Sou heesch ech net. Dat ass de Wolf. Sou heesch ech och net. Ah, féck schon. So, hei hu mer Teller. Bëssi Schmotz. Ech bin gestuerwen. Do maache mer elo d'Iesse fir d'Jury dran, hä? Däerf ech kucken oder net? Jo, jo, kuck, kuck dir, kuck dir mol, kuck, dorobber kënns du net zréck, mäi léiwe Jong. Oh freck, dat gesäit immens aus. Do wäers du keng Chance hunn, mäi léiwe Jong. Ah, dofir hu mer jo de Kleeschen, dofir hu mer de Kleeschen, meng léif Leit. Wat huet de Kleeschen? De Kleeschen, hei ass en. Ah, do war en. Net am Nordpol. Am Schaf. Alex Schnuss. Aha, ech erkennen Zoossissen. Här Porz, wëllt Dir och e Stéck? Dat ass fir mech gemaach, nee? Dat ass fir d'Jury. Dat ass den. Ech sinn d'Jury, oder wien? Hien ass d'Jury. Dat ass dee vun der Kamera, den dommen Drecksak. Du weess och guer näischt. Dofir kann ech ni mat dir schaffen. Dee weess näischt vum Kachen. Looss dee deng Ahnung hunn vu Kachen. Looss dee kachen. Aha, Zoossissen. Weess de, wann s du hei niewent stees, du kanns mer och hëllefen, he? Ech kucken eben no, du bëss jo gutt. Wat hues kee Bock? Den Alex säi Jus do. Erklär mol Alex säi Jus. Gesäit aus wéi Ranz. Dengen do huet een dra geschoss. Alex oder säi Jus? Déi zwee. Sou meng léif Jury, dat heien ass mäi Rezept. Dat nennt sech Nuddelauflauf. Do sinn Nuddelen dran, Tomate, Paprika, Tomatenzooss. Bouletten iwwergoss mat Parmesan. Ech hoffen et gefält iech an ech hoffen dir gitt et. Jo ech ech gouf mer. Ech muss och hei, ech muss och den Här, den Här, mäin Konkurrent, den Här Porte muss ech och eppes ginn, den Drecksack. Oh Här Porte, hei kënnt dir iech sëtzen, hä? A fir mech gëtt natierlech déi selwecht Prozedur. Ech hoffen et gefält iech an Jury, ech hu mech wierklech Méi ginn, besonnesch fir iech a fir dech Här Porte. Déi kënn ech och selwer afécken. Selwer? Jo, maach et, probéiert et einfach. Du mech och! Ech hoffen et gefält iech. E gudden. Wat krut dir dann nach, Här Port? Oh, dat gëtt, dat kënnt nach ze gesinn, he? Gudden Abend, Dessert. Voilà, Här Jury. Schmeckt. Schmeckt. Ass et dann acceptabel, wat ech hei gemaach hunn? Also die große Frage fir heuten Abend, Schmeckt's? Jo. An schmeckt's dann, Monsieur? Effektiv, eh. Weess de wéi laang ech doru gesat hunn? 20 Minuten. Mat dir huet elo kee geschwat. Aha, sinn dat Ierbsen? Nee, weess de! Ah, weess de, hie genéisst mäin Iessen. Bei dir, du kachs den Dreck alles eraus. Also ech a meng Frëndin einfach pissen eis. Komm. Frëndin mat engem Short. Salut, hè. Nee, ech soll elo fort hei. Ech hunn Honger. Nee. Wann ech eppes Besseres ze dinn hätt, da géif ech elo um gaange sinn ze maachen. Ech hoffen dir genéisst et hei, well mat deem, bei deem flitt alles op d'Poubelle. Also ech muss soen, ech sinn net, ech sinn net dout, ech liewen nach. Komm mer diskutéieren Politik. Wat fënnt dir vun de Schwäizer? Also ech muss zouginn, ech hunn eppes géint wäiss Saachen, mä léiwe Jong. Nee, nee, dat war e Witz, dat war e Witz, Monsieur. Schmaacht et dann? Ech hat meng Zweifelen, ech hat net gemengt du kéints dat packen, mä schmaacht wéi ënnergekachten Nuddelen mat e bëssen Tomatesauce drun. Ass d'Zooss och gutt, net ze schaarf, net ze mager? Wat ass dran? Meerrettich. Hä? Ass e bëssi spicy, ne? Ass e bëssi Spice dran. Verstinn ech net wat deen do mengt. Bei mir ass. Épicé. Ass bei iech schaarf? Wat ass dat da fir e Schäiss? Schaarf! Ech maachen du. Hei, ech sinn de Jury hei. Ech, ech misst den normalen Iessen hei hunn. Ech maache mol hei. War eppes drop, hein? Dat war keng Tomatesauce. Dat kanns de mir net soen, dat war Tomatesauce. Wat ass dran? Bäh! Wat hues du drop gemaach? Wat ass dat? Oh, hien ass de, hien ass de Koch hei, he? Ech sinn nëmmen d'Jury. Dat ass jo zum Katzen! Weess net wat e mengt. Ierbsen oder wat? Net Ierbsen! Eppes spicy! Schmaacht dat gutt? Weess wat et ass? Soll ech siche goen? Nee, dat ass Meerrettiche. Soll ech et fir iech siche goen? Dat ass Senf. Bei dir war erëm eng Opféierung fir guer näischt. Dat ass Meerrettich. Wat ass dat Waasser do? Oh la la! Ech weess et, dat ass Meerrettich. Hat ech mol gesinn, he? Dat ass Meerrettich. Hei, dat heiten ass dran. De Ferro-Mee. Wat ass dat? Moschtert. Dee Moschtert, lo bei mir am Shop ze kafen fir 9,99 Euro. Kaf zou, schlo zou, dat ass nach am Angebot. Geet schwéckt nächst. Richteg gären. Et gëtt en éischte Präis vum Grand Koch Wettbewerb 2019. 2001 oder 19? Du weess, he? Ech hat mol de Moien bestëmmt katzen, mee. Alles ass et eng Saucisse wäert. Wat geet et? Muss mal kucken wien de beste Kach. Ja, wee kann am beschte kachen? A wisou muss de Moschtert op meng Nuddelen? Wéi vill Punkte vun 10? Dat wëll ech awer och wëssen hei. Bëssen d'Kamera beweegen, ass bëssen langweileg. 6. Bass de däier verkackt Näischt? Weess du wéi ech mech dru ginn hunn? Ech sutz do, ech sutz do mat mengem Messer do d'Potito's hei, ech war déi ganz Zäit meng Boulette esou am schneiden, esou tschum, tschum, an da gëtt et eng 6 vun 10. Hues du och déi Geräischer gemaach? Dat huet vläicht gehollef. Ech als Jury, ech soll iech mol och eppes kachen oder ze drénke maachen. Oh freck. Lo kënnt et, lo kënnt et. Da gëtt jo guer kee Sënn, wat mécht, wat ass dat eng Jury, wou sidd der hei? Wéi vill wat ass? Ah, wat fir wat fir Gedronks schmecks de? Wäert mol gesinn. Geh fort, geh fort, geh fort. Komm her, fäerten. Salut, ne? Dat war Är Willkommensrede. Wat ass dat fir e Gebräu? Wat ass dat fir e Quatsch? Also schmaach mol als éischt. Also ech schäiss wa mer drénken, da gëss du mir 6 vun 10 op den Kapp do! Et schwabbelt. Dat ass e Gedrénks. Kann ee sou laang richen? Wat soll dat sinn? Ech verstinn et net. Prost Jungs. Ass eppes Roudes dobäi? Ok, prett? 3, 2, 1. Boah, wat ass dat? Wat ass et? Oh, wat goss de do fir Schäiss an dir sollt Jury sinn! Dat ass jo fir ze katzen dat hei, dat ass dach, dat ass kee Menscherecht do! Ass et esou schlëmm? Putain, wat hues du do dra gemaach? Huet dir gutt geschmaacht? Dat ass Hammer! Féck dech! Als éischt hunn ech den Zitroun Sirup dra gemaach, dann hunn ech Spruddelwaasser dra gemaach, ech hunn Salsa dra gemaach, Mëllech, Mayonnaise, eng aner Zitroun Dingens, schielen an Kéis. Wat fir Kéis? Cheddar. Also, wann ech esou eng Jury vir mer sëtzen hunn, da fillen ech mech awer liicht verarscht hei, he? Dat ass dach wierklech, dat ass eng Frechheet, dat ass eng Frechheet. An da gitt ee mer 6 vun 10. Also, mir sinn eis net ëmmer der richter Meenung, mee dat doten, dat kanns du net akzeptéieren, mengen ech. Also, nee, also, eng Frechheet, eng Frechheet, Schmaacht wéi Schäiss. eng Frechheet. Dat geet, dat geet, dat geet Mënscherechter. Ok, weess du wat? 6,1, wéi war dat? Scho besser. Wëllkommen zu Tom's Kichen bei Kach dech platt oder schmecks oder kuck dech selwer un oder kuck. Hei si meng zwee Reegele fir ze kachen ne, Hab Spaß und wird nass. Also bei den Hänn, déi däerfs de nimools botzen, ass méi Geschmack drobber. Also ok mat Dessert, du muss net, du muss net vill, muss net vill, mat Dessert muss net vill ronderëm fusselen ne, e puer Schosselen, da gees de e bëssen an den Ikea an wat hu mer hei, oh freck, Crème glacée, Chocolat, voilà, Vanille. Méi soen ech dozou net. Oh jo. Aha. Da muss mer eise Läffel sichen. 3 Stéck. An da géif ech soen, hei ass Feierowend, eh? Hei gëtt net sou gefummelt an der Kichen wéi de Marc, deen, deen de spënnt. Al deng Schnëss a genéiss deng Glace. Ech léiwer Schokola oder Vanilla. Du solls kachen an dat ass een eppes aus dem Kaktus hei op den Aascht. Ass een selbstgemaach Kaktus. An du schaffs do? Du soss dach grad du si chinesesche Restaurant. Jo an de Weekends muss ech eben d'Toilette botzen beim Kaktus hein. Ja dass wéi dass, dass geschafft gëtt mat der schäiss Schokoladéngens do. Crème glacée, Chocolat, au copo Chocolat. Do ganze Blödsinn mat den Zoossen a mat den Nuddelen. Wat hues du léiwer, Vanille? Ass mir egal. Warte mal, warte mal, warte mal. Hä? Warte mal. Also genéiss meng Aarbecht hei. Merci Monsieur. Ech muss awer net net ginn. Also dofir Jury giff ech scho soen, datt ech gewonnen hunn. Jo, so. Wéi dat dann? Wéi gesäit e bëssi méi Punkten aus, he? Bei him. Schmaacht besser wéi Blödsinn Moschterdnuddelen. Kuck dir den Ënnerscheed un. Self made, alles ginn, alles tutti quanti an elo. Wat ass esou wichteg ass hei? Wat ze stoppen an et Flip. Firewall hunn. A wéi vill Punkten, Monsieur Jury, kréie mer hei vun 10 Punkten? Oh, stiech deng Fanger an den Aarsch, du domm. Oh, Blödsinn, allez. Wéi vill Punkten? Do kann een net meckeren, dat ass Glace. Ma Problem ass, du hues selwer, du hues et selwer net gemaach. A weis mer d'Regelbuch, wou et steet, dass ech Gewonn, selwer. gewonn, gewonn, has de duerch, he? Wou ass d'Reglement? Also, du hues, du hues, du hues e Punkt do. Ech hu vill Punkten. Also. Mee et ass komm. Effektiv, effektiv, das ginn keng Regelen. Dass wat besser schmaacht! D'Show heet Schmaacht! Also mir hu versicht komm et ginn! Also da heiten ass méi liicht ze iessen, effektiv. Effektiv. Muss een nëmmen blupp a blupp. Jo mee. Bei dir muss een alles. Wann dir gesäit, wann dir gesäit, dat ass e Koch, dat ass e Kochwettbewerb an een sicht sech hei Saachen aus dem Geschäft raus an ech stinn mech do eng hallef Stonn hin a maachen mäi ganze Schäiss do an dann gewënnt deen. Dat dat kann een sech dann net virstellen. Looss déi schlau Leit liewen an déi domm Leit an de Effektiv. An de Bulli stiechen. Du muss zouginn, et schmaacht! Kloer, kloer, mä dat kann sech net ginn. Also Jongen, maacht mol äert Aen zou, ech gi mol de Präis sichen. En Däitschen. Mach mol deng Aen zou! Kanns och sou iessen. Kloer. Oh, do rasselt et. Oh, do rasselt et, do rüspelt et. Ah, do ass e jo. Ah, do labbert et do, ech sëtzen hei, nonche. Ah, oh, dat ass awer e komeschen Déngens. Dat ass de Präis. Wat ass dat dann? Dat ass de Fritz. Salut Fritz. Komm, komm, mer waarden op de Präis. Oh, Spannung pur. Gëtt et den Helmut oder den Otto? De Peter. Den Otto Kahn. Oliver Kahn. Oh, oh, schéin aus. Also Jongen. Hm? Okay. Darf meng Aen op, meng Aen opman? Dir kënnt äert Aen opman. Oh, freck. Also, de Gewënner ass mat 7, mat 6,2 Punkten. Dat sinn ech! Den Tom! Mir wësse schonn, datt du een. Voilà! Wat ass dat fir. Oh, freck! An hei de Präis! Oh, freck! Wat hu mer hei? Karnevalsausgabe, magische Glitzermaske! Sou eppes kann et sech jo net ginn. 6,2, 6,1, dat ass eng Frechheet! An dësem schäiss Concours wäert ech ni méi matmaachen, an zumindest net wann hien dobäi ass. Magische Glitzermaske. Aleng Schnëss. Wochezeitung. Ah, meng Lieblings. Bin nochmal Bibi Blocksberg, die Bitch. War op zum Maskenball, Party im Blutenschloss, alles ist dabei! Also ech freeë mech esou vill, ech weess net wat ech nach soe soen, ech wëll mengen Elteren Merci soen, Jury kann schwäke goen. A weess de wat, du, Merci, a du hues gewonnen. Ja! Ech hunn et gesot, du kanns guer näischt! Flott! Kuck dech dee Penner un. Huet en sech wierklech geduecht, hie kann mech hei bezwéngen hei, hä? So sinn d'Sieger aus! La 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 la! Kuck, den traurege Verléierer ass scho fort. Ja, wéi gesot, dee kann einfach absolut guer näischt. D'Pinnchen hei schon e ganzt Haus voll. Oh nee, oh Gott, oh. Ëmmer dat grousst Messer raushuelen. Ëmmer muss de Video fäerdeg ginn mat een dee stierft, hein. Dat déi Jongen hei, déi kënnen näischt, déi hunn näischt drop. Flott Mask awer. Ech hunn nach en zweeten Dessert dobäi. Oh nee, oh nee. Harry Potter Bernie Botz Flavor of Beans. Bass stolz, du hues eng Prinzessin-Mask un an hues kleng, wat ey, Prinzessin Lulli, Lillifee, Lilliputaner. Dorop freeën ech mech schon dat ganzt Joer. Merci fir fir dësen Episode vun Kach Schmecks ze kucken. Vill Spaass. Mir si fäerdeg. Mir si fäerdeg hei. Äddi. Alles, alles, alles ist scheiß, alles ist scheiß.